Pak Ustaz, Ustaz dikirim satu video di mana Ustaz tersebut mendakwa barang siapa yang suka membaca surat Al-Fatihah lalu disedekahkan kepada orang yang sudah meninggal dunia, barang siapa yang suka membaca Al-Fatihah lalu surat Al-Fatihah itu disedekahkan kepada orang yang sudah meninggal dunia, maka fadilatnya bila orang tersebut meninggal dunia, yakni orang yang mensedekahkan Al-Fatihah, nanti di alam barzakh ketika dia mati, orang yang menerima sedekah Al-Fatihahnya itu akan kenal dia. Pertanyaannya, apakah ada dalil, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, setelah Ustaz dengar video berkenaan, Ustaz berkenaan hanya mengatakan Habib Anu yang menyebut, bukan Rasulullah yang menyebut. Hadirin dan hadirat, bila kita kembali kepada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah tak pernah sebut itu semua. Mengapa Habib berkenaan berani menyebut perkara-perkara yang berlaku di alam ghaib? Alam kubur itu alam ghaib. Orang yang sudah mati mendapat sedekah Al-Fatihah itu perkara ghaib. Kononnya dia akan kenal siapa yang telah mengirim sedekah Al-Fatihah. Semua itu perkara ghaib. Kita kena ingat. Dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, akidah yang benar, tidak ada tahu, tidak ada pihak yang tahu perkara ghaib kecuali Allah dan Rasul. Perkara ghaib yang diketahui oleh Allah sahaja itu namanya ghaib hakiki. Seperti bila akan terjadi kiamat. Hatta Rasul tak tahu, malaikat tak tahu. Ada satu lagi namanya ghaib idhafi, ghaib tambahan. Ada beberapa perkara ghaib yang Allah boleh beritahu kepada rasul-rasulnya melalui wahyu. Seperti tanda-tanda dekat kiamat. Nabi Muhammad boleh jawab. Itu namanya ghaib idhafi. Bukan Habib, bukan Kiai, bukan Tuan Guru. Bila ada keyakinan selain Allah dan selain Rasul ada yang tahu perkara ghaib, hukumnya syirik. Syirik itulah yang dipanggil dengan syirkus sifat. Yaitu mendakwa selain Allah dan Rasul juga tahu perkara ghaib. Itu namanya syirik sifat. Dan syirik sifat termasuk salah satu daripada 8 jenis syirik besar yang boleh menghancurkan amalan. Itu sebabnya nasihat Ustaz, para jemaah, bila ada fadilat disebut oleh seseorang dalam ceramahnya, dalam TikToknya, dalam ceramah singkatnya, jika tidak membawa ayat Quran, tidak membawa hadis Nabi yang sahih, tolong abaikan, jangan percaya. Bertanya boleh saja. Ustaz akan jawab dengan jawaban yang serupa. Mengetahui fadilat sesuatu
apalagi tentang alam barzakh, tentang alam akhirat. Tidak boleh jadi pegangan selagi tidak dibawa ayat Quran dan kenyataan dari Nabi secara sahih. Sekedar cakap Tuan Guru, cakap Habib ini, cakap Habib itu, no. Mereka juga manusia biasa. Yang kedua pertanyaannya, apa pendapat Ustaz tentang selawat Tibbul Qulub yang kadang-kadang dibaca imam dalam kunut subuh? Apa pandangan Pak Ustaz terhadap selawat yang dipanggil dengan selawat Tibbul Qulub yang bunyinya? Coba dengar. Ini namanya selawat Tibbul Qulub. Ustaz baca dulu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Tibbul Qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Itu bunyinya. Coba dengar baik-baik terjemahannya, sehingga kita boleh menilai betul atau tidak selawat ini. Coba dengar. Ya Allah, limpahkanlah rahmat yang disertai ta'zim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penyembuh semua hati dan menjadi obatnya. Nabi Muhammad dikatakan penyembuh keafiatan badan dan kesembuhannya, cahaya segala penglihatan, dan menjadi sinarnya, menjadi kuat jasad dan jiwa, dan makanan santapannya. Dan semoga terlimpahlah pula selawat dan salam kepada keluarga dan sahabat baginda. Selawat ini nyata-nyata memberi kepada Nabi Muhammad hak Allah sebagai penyembuh. Dalam akidah, siapa sebenarnya yang menyembuh? Wa idza maridtu fahuwa yashfin. Ayat Quran menyebut apabila aku sakit, Allah lah yang menyembuhkan aku. Nah, sekarang kita beri kuasa menyembuh itu kepada Nabi Muhammad. Itu sebabnya jangan heran kalau ada ulama akidah yang mengatakan dilarang kita membaca selawat ini sebab di dalamnya ada unsur syirik, yaitu menyengutukan Allah dengan Nabi Muhammad. Sebagaimana Allah itu mampu menyembuhkan, Nabi Muhammad juga mampu menyembuhkan. Bukankah itu bermakna menduakan Allah dengan Nabi Muhammad? Begitu kami dulu diajar di Islamic University Madinah. Dijelaskan begitu. Masalah mau percaya tak mau percaya, silakan. Ustaz tahu banyak yang memperjuangkan selawat ini. Tapi yang pasti apa dia Pak Ustaz? Selawat ini bukan datang dari Rasulullah. Dia telah direka-reka oleh orang-orang dahulu. Selawat yang datang daripada Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kalau mau yang lebih panjang, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sahih riwayat Imam Muslim. Kalau ingin cari yang lebih hebat lagi, lebih sahih, riwayat Bukhari dan Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Mengapa tak pilih yang ini? Mengapa pilih yang bukan datang dari Nabi? Cukup itu jawabannya. Itu sebabnya bila ada orang sebut fadilat ini, tanyalah kepada yang menyebut, mana dalilnya amalan salawat ini? Dari Nabi ke atau bukan dari Nabi? Tapi sekedar ingin mendapat pencerahan, tak ada masalah. Ustaz akan jelaskan. Ini yang ketiga. Pertanyaan yang ketiga. Ini lagi-lagi ceramah seseorang yang cukup terkenal. Siapa baca Al-Fatihah 7 kali, Al-Ikhlas Qul Huwallah 7 kali, Al-Falaq Qul A'udzu Birabbil Falaq 7 kali, An-Nas Qul A'udzu Birabbin Nas 7 kali. Jadi 4 surah itu Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas masing-masing 7 kali. Sebelum ia merubah kedudukan duduknya setelah tahiyat akhir, setelah memberi salam tetap dalam keadaan duduk seperti tahiyat akhir. Maka kata Ustaz berkenaan, jika dia mati sebelum datang Jumaat berikutnya, niscaya Allah ampun segala dosanya. Dan dia bila mati sebelum sampai Jumaat berikutnya, dia layak mendapat derajat mati syahid. Lagi-lagi mengarut, lagi-lagi merepek. Bukankah itu semua fadilat? Diampuni segala dosa, perkara ghaib. Dapat mati syahid, perkara ghaib. Tanpa menyebut dalilnya dari Quran atau sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam atau perkataan para sahabat khulafaur rasyidin. Tidak, semata-mata keluar dari mulut manusia biasa. Nasihat Ustaz, tolong jangan terlalu terpengaruh dengan pandangan-pandangan semacam ini. Berapa banyak dalil-dalil yang sahih, Quran dan sunnah Nabi yang sahih, tentang ganjaran-ganjaran amalan ini, amalan itu. Mengapa tak fokus amal itu saja? Lebih tertarik kepada amal-amal yang tidak ada dalil. Di mana akal? Padahal yang tanya ini lulusan universiti. Subhanallah. Yang punya budaya show me the proof. Beri aku bukti, beri aku argument, baru aku boleh percaya. Mengapa dalam hal-hal agama boleh terima begitu saja? Na'udzubillah. Belajar dah berpuluh-puluh tahun, tak faham-faham. Yang kelima, yang keempat, A dan B dua beradik. A lelaki, B perempuan. Dua beradik. A lelaki, abangnya, B perempuan, adiknya. B ini, adik perempuan ini, angkat anak. Lalu anak angkatnya disusukan oleh isteri A. Pertanyaannya,
Apa hukum anak angkat tersebut terhadap B? Bukan dia yang menyusukan, tapi yang menyusukan barangkali kakak iparnya. Sebab abangnya A punya istri. Istri A yang menyusukan anak angkat B. Nah, pertanyaannya, apakah anak angkat tersebut menjadi mahram, tak boleh kawin kalau dia laki-laki dengan ibunya B? Ustaz jawab dengan hadis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pengharaman disebabkan susuan sama betul pengharaman karena keturunan. Pengharaman disebabkan susuan sama betul dengan pengharaman karena keturunan. Okey. Perinciannya. Betul tak apabila isteri A yang menyusukan anak angkat B, anak tersebut menjadi anak susuan A? Bila anak angkat tersebut menjadi anak susuan A, karena anak angkat tersebut disusukan oleh isteri A, jadi A itu adalah menjadi bapa susuan. Sedangkan A ada adik iaitu B. Automatically, sebagaimana anak kandung A menjadi anak saudara B, maka anak angkat daripada A juga menjadi anak angkat B. Sebagaimana anak kandung A, B tak boleh kahwin, itu maksud hukum. B juga tidak boleh kahwin dengan anak susuan A. Itu sebabnya pendapat Ustaz, anak angkat tersebut, kalau laki-laki, bagi B yang perempuan, mak angkatnya termasuk sebagai anak saudara angkatnya, yang dia juga, istilah orang Melayu tidak batal uduk, istilahnya macam itu. Dengan kata lain, juga adalah mahram, haram kawin. Tapi ingat ya, kedudukan anak susuan sama dengan anak kandung karena nasab hanya terbatas kepada mahram, bukan berkaitan dengan faraid atau pembahagian harta pusaka. Okey. Yang kelima, terakhir. Betulkah Pak Ustaz, ada salat 4 rakaat sesudah Isyak? Dan apabila seseorang melakukan setelah salat Isyak 4 rakaat yang dikatakan berterus-terusan tanpa tahiyat awal, dia seolah-olah pada malam itu mendapat Lailatul Qadar. Nah, ini penjelasannya. Bapak-bapak dan ibu-ibu, biasanya kan kita buat salat sunat setelah Isyak 2 rakaat. Betul? Tetapi kita tidak boleh nafikan, juga adalah sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melakukan salat sunat setelah Isyak 4 rakaat.
Hadisnya sahih. Pernah dilakukan oleh Rasulullah di rumah istrinya Maimunah yang disaksikan oleh Abdullah ibnu Abbas. Hadisnya sahih. Cuma cara melaksanakannya para ulama berbeza pendapat. Boleh 4 rakaat seperti biasa, ada tahiyat awal. Boleh 4 rakaat itu dibuat 2-2 sebab ada hadis salatul lail masna masna. Salat malam 4 rakaat, salat malam 2 rakaat, 2 rakaat. Semua itu pembahasan ulama fiqh. Bagi ustaz semuanya boleh. Tapi tentang fadilatnya salat sunat yang dilakukan 4 rakaat itu setelah Isya, sama dengan kita melakukannya di malam Lailatul Qadar, itu tidak sahih. Karena salah seorang periwayatnya Ibnu Abi Syaibah adalah orang yang dhaif hadisnya. Orang yang cacat dalam riwayatnya. Sebenarnya pertanyaan ini adalah kali yang ketiga Ustaz jawab. Ustaz sudah rujuk banyak kitab yang mengatakan di mana kesimpulannya salat sunat 4 rakaat habis Isya sahih. Cara melaksanakannya boleh 4 sekaligus tanpa tahiyat awal. Boleh juga kata yang lain seperti salat Isya ada tahiyat awal dan tahiyat akhir. Malah ada yang berpendapat buat 2-2 berdasarkan hadis Nabi, salatul lail masna masna, salat malam adalah 2 rakaat 2 rakaat. Adapun tentang fadilat salat tersebut sama dengan kita melakukannya di malam Lailatul Qadar, itu tidak sahih. Karena salah seorang periwayatnya Ibnu Abi Syaibah, orang yang terkenal dhaif, tidak kuat ingatannya. Demikian komen ulama hadis. Sekian dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya.